Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re. 24 lang na, anhte KBC ramma masat nhtoi ahkying aten hta e, KBC ting na ramma ni n-gun la na matu, masat nhtoi mungga hpe e ga lajang lu ai sha n-ga, ndai KBC online TV mungga lamang kaw na mung, Karai Kasang a mungga hpe garan kachyan lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju nan rai sai, ngu nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Matut na mung, dai ni ndai mungga lajang na hte htawn tsun na matu, lit shatsam ya ai KBC ramma magam dap hpe mung, nachying wa chyeju dum ai, ngu nna tsun mayu ai hku re. Dai hte maren sha, dai ni 24 lang na KBC ramma masat nhtoi ahkying aten hta ngai hku nna mung, KBC ting hta nga nga ai ramma ni yawng ngwipyaw nga mu ga, simsa nga mu ga, ngu nna shawng nnan daw hku nna shakram dat mayu ai hku re. Nga jang gaw, dai ning anhte Karai Kasang a mungga hte ramma masat nhtoi hta n-gun jawm la na matu, ramma magam dap kaw nna lata san da ai mungga ga baw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma ngu ai ga baw rai nga mali ai re. Ndai hta e ngai hku na Chyum laika mali hpe e lata da ai, shawng ningnan ndai Chyum laika hpe mung shawng hti mayu ai hku re. Nambat 1 hta gaw, 1 Timote daw kaba 4 kaji 12, na a brang ram prat e nang hpe kadai mung n shatan u ga, tsun ai ga hte mung, arawn alai hte mung, tsawra ai hte mung, kamsham nna chyoi pra ai hte mung, kamsham ai ni a matu mara kasi kamang tai nga u. Ai matut na, 2 Htesaloni daw kaba 3 kaji 10 kaw na 12. Kaning rai nme law, nanhte hte rau naw nga nga yang, amu bungli n galaw mayu ai wa gaw, shat mung n sha u ga, ngu nna anhte nanhte hpe htet da ga ai. Nanhte hta lawm nga ai nkau mi gaw, kajam kalam nga ai rai nna, hpa amu n galaw ai sha, tinang hte n seng ai hta hkan sharau ai ni rai nga ma ai hpe, anhte na nga ga ai. Shing rai nga ai ni gaw amu bungli angwi sha galaw nna, tinang a shat sha nga mu ga, ngu nna Madu Yesu Hkristu hta e anhte htet da ai hte shadut jahkat ga ai. Ai matut na masum Chyum laika gaw anhte Hebre laika daw kaba 11, kaji 1 kaw na 3 re. Makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, Karai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. De a majaw mung, moi na ni gaw sharawng awng ai sakse hkam ya ai lu la ma ai. Nga yawng nga pra gaw, Karai Kasang a mungga hte hpajang tawn da nga ai rai nna, mu lu ai arai ni gaw dan dawng nga ai arai ni hta na n byin wa ai hpe kamsham ai hte anhte dum chye ga ai. Jahtum hku na gaw, Mahte laika daw kaba 6, kaji 33 re. Nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Dai ni, ramma ngu ai a lachyum hpe e anhte yu ai shaloi, ramma ngu ai gaw, lam shagu hta e ram ai, ram ai, ahkying aten kaja dik ai hpe madu da ai ni, n-gun atsam hpring tsup ai ni re ngu na mu lu ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte amyu mungdan gaw gap sa wa ai shaloi gaw, greng ai ramma ni n nga yang, rak ai ramma ni n nga yang, dai ni amyu langai tai na mung n mai byin ai, mungdan gaw de na mung n mai byin nga ai re. Dai majaw gaw, dai ni ramma ni hpe e shangai shaprat ai, anhte dinghku dum nta masha ni, dai ni nawku hpung ni, mungdan a asuya ni, hku nna, dai ni anhte ramma ni hpe e shalat shapan ai lam gaw grai ahkyak nga ai, ngu hpe mung, shawng nnan hku na tsun mayu ai hku re. Nga jang e, dai ni na ahkying aten hta anhte yu ai shaloi, dai ni anhte mungdan gaw grai n ngwi n pyaw ai ahkying aten rai nga, dai ni sut masa grai yak ai aten mung rai nga, dai ni majan mungdan kata kaw n sim n sa ai lam ni byin ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte ramma law law gaw, tinang a shawng lam ngu ai hta hpaji lam, tinang a kanbau hpaji lam, asak hkrung lam, ndai ni hta e, gara hku na sak hkrung na, nga nna myit ru ai ramma ni mung, dai ni anhte KBC ramma ni kaw mung law law rai nga na re, ngu myit dum ai hku re. Nga jang gaw, dai ni anhte ramma ni a sak hkrung lam hta yu ai shaloi, ning rai mayak mahkak ni a majaw, dai ni anhte jawng ni atsawm n lu shangut la ai ramma ni law law nga ai hpe mu lu ai, myit hta grai n pyaw ga ai, myit hta n pyaw ai. Ya nkau mi gaw ja gumhpraw yak mat ai, sut masa n hkrak ai n kaja ai majaw gaw, anhte ramma ni law law wa jawng daw mat ai. Bungli atsawm n lu ai majaw, hkrak re n nga ai majaw, tinang n sa ging ai shara de sa mat wa ni mung law law rai nga, rai nna ja gumhpraw ni hpe tam ai, ning re kaw hten za mat wa ni mung law law re, nkau mi gaw myit daw nna, tsa chyaru kan-yi lu nna, tinang a prat hpe e jahtum kau ai, shabyak kau ai ni mung, dai ni law law rai nga ai, ngu lam hpe mung mada let e, dai ni ning re ai asak hkrung lam hta e, anhte gara hku na, amyu hte mungdan hpe gaw gap na, anhte a sak hkrung lam hpe pyi anhte n lu gaw gap jang gaw, dai ni amyu hte mungdan anhte gara hku na mung n mai gaw gap nga re. Dai majaw gaw, dai ni anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta awng dang ai lam de sa wa lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga ndai langai sha nga ai hpe myit dum ai majaw, ngai hku na, dai ni na anhte ramma ni hpe e, kaning re ahkying aten mayak mahkak, tsinyam tsindam hkrum ai ahkying aten hta rai timung, mungga ngu ai Karai Kasang a mungga hte anhte sak hkrung hkawm sa jang gaw, anhte langai hkrai a shawng lam grai tsawm htap ai sha n-ga, dai ni amyu tai ai lam hta anhte n-gun ja wa na, dai hte maren, mungdan hpe mung anhte gaw gap sa wa lu na re, ngu mu mada majaw, ndai Karai Kasang a mungga, ndai hpe anhte gara hku hkan nang hkan sa na, Karai Kasang a mungga gade ram ahkyak ai, ngu ai hpe lakap nna, dai ni na mungga hpe e n-gun jaw mat wa na re. Nga jang shawng ningnan, nambat langai hku na, anhte Karai Kasang a mungga hte asak hkrung na lam, anhte ramma langai hkrai ndai hpe myit ra ai lam hpe e shawng nnan tsun mayu ai hku re. Dai ni anhte ramma ngu ai hta, dai ni anhte shinggyim masha ni malawng maga mung, tinang a shawng lam hpe tau chye mu nna sak hkrung lu na grai yak ai. Grau na gaw anhte ramma ni, tinang a shawng lam, sak hkrung lam hpe tau chye mu nna sak hkrung lu na matu grai yak ai. Dai ni anhte ramma ngu ai hte maren, anhte byin mayu ai, galaw mayu ai, sa mayu ai, hkawm mayu ai, shara law law dai ni mungkan kaw, anhte nga nga, anhte makau grup yin kaw nga nga, ning re ai ten hta e, Karai Kasang a mungga hpe n chye yang gaw, anhte gara hku na sak hkrung na, gara hku na anhte awng dang ai hkrun lam de hkawm sa lu na. Dai majaw gaw, dai ni Chyum laika hta e, anhte Karai Kasang a mungga gade ahkyak ai ngu ai hpe, dai ni anhte chyawm hkaja sa wa ga, n-gun jam la sa wa ga, ngu na, ndai nambat langai hku na tsun mayu ai re. Nga jang e, dai ni anhte ramma ni a sak hkrung lam hta e agung alau law law nga, anhte hpaji sharin ai aten, ja gumhpraw tam ai aten, tinang hkawm sa shara shagu hta e, anhte agung alau law law rai nga. Dai ni anhte hpung, game, pyaw hpa, len hpa, amyu myu gaw, dai ni anhte hpe e gunglau taw nga. Karai Kasang a mungga hte asak hkrung na galu kaba n mai hkra, dai ni anhte makau grup yin kaw e byin nga. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe hti hkaja ai, Karai Kasang kaw akyu hpyi sit shang ai lam ni hta e, anhte aten law law n lu jaw ai rai timung, dai ni game kasup ai, hpung yu ai, ndai hpe anhte gaw nayi hkum law law jaw nna, anhte nkau mi gaw shani tup rai nna ndai agunglau kata hta e hkrat sum nga ni mung law law rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte ramma hkum ngau shagu gaw, Karai Kasang a mungga ndai hpe lu hkra anhte shakut ra ai, chye hkra anhte shakut ra ai, dai mungga hte maren anhte sak hkrung na matu mung shakut ra ai, ngu hpe e tsun mayu ai hku re. Nga jang gaw, Chyum laika hta e, kasa Pawlu gaw Timote hpe e, ndai 2 Timote, daw kaba 2 kaji 22 hta e shi hpa baw tsun a ta, nga shaloi gaw, dai rai nna, brang ram a myit kayut ai lam koi gam u. San seng ai myit hte dai Madu hpe shaga gang ai ni hte rau dinghpring ai, kamsham ai, tsawra ai hte ngwipyaw ai hpe hkan shachyut nga u, nga nna shadum da nga ai. Dai sha n-ga, shakawn kungdawn sara wa mung, gara hku naw tsun da ta, nga shaloi gaw, shakawn kungdawn sara wa gaw, Karai Kasang a mungga gaw anhte shawng lam a pyengdin hte anhte hkrun lam a nhtoi rai nga ai lam, ndai Shakawn Kungdawn daw kaba 119 kaji 105 hta e ndai hku na tsun da lam hpe mu lu ai. Dai sha n-ga, Madu Yesu Hkristu mung Mahte laika ya anhte hti lai wa sai Chyum laika hta e, Mahte laika daw kaba 6 kaji 33 hta, sak hkrung lam hta e Madu Yesu mung, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, dai hpang ra ai lam nlang hte nanhte hpe e htap na jaw na, nga nna tsun da ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte sak hkrung lam hta awng dang ai lam hpe lu la na matu gaw, Karai Kasang a mungga ahkyak ai lam, dai ni anhte makau grup yin yak hkak ai lam law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang a mungga hku na anhte sak hkrung ai shaloi gaw, anhte shawng lam grai kaja hku nna, Karai Kasang gaw lajang ya na re ngu hpe e, Chyum laika hta e ndai hku na tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni, dai ni anhte ramma ni, Karai Kasang a mungga hta ndai hku hkawm ra ai, ndai hku sa ra ai, ndai hku galaw ra ai, nga ai rai timung, dai ni anhte hkawm sa na matu grai yak ai. Mungga hpe chye timung, hkawm sa na matu grai yak ai. Dai majaw gaw, kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe tsun ai, i, ga kanu, ga kaba masum, ndai hte, ga kanu kaba masum hte sha n rai yang gaw, dai ni Karai Kasang a mungga hte sak hkrung hkawm sa lu na matu i, n loi ai, n mai byin ai, nga na tsun da lam hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai ga kanu, ga kaba masum gaw hpa rai ta, nga shaloi gaw, langai gaw, anhte makam masham re, lahkawng gaw myit mada ai lam re, masum gaw tsawra ai myit ngu ai rai nga ai. Ndai lam masum hte sha n rai yang, Karai Kasang a mungga hta anhte sak hkrung hkawm sa na, Karai Kasang a mungga hpe anhte hkam la lu na, awng dang ai lam de sa wa lu na, anhte n mai byin nga ai re. Dai majaw gaw, matut na, Karai Kasang a mungga hta e anhte sak hkrung hkawm sa ra ai, ngu ai hta, anhte ndai nambat kaji langai hku na bai myi yu na lam hta e, makam masham gaw hpa majaw ahkyak ai, makam masham hpa majaw ahkyak ai. Nga jang e, Chyum laika hta e anhte yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw ndai machyi masha ni hpe shamai ai lam law law hta e shi hpa baw tsun a ta, nga shaloi, na a makam masham hte maren na a ana ahkya hpe shamai sai. Dai hte maren sha, ndai Madu Yesu Hkristu gaw, shi hpe teng teng kamsham ai ni, shi galaw ai magam bungli hta grau kaba ai magam bungli ni hpe mung, galaw lu na lam Madu Yesu Hkristu tsun ai. Dai sha n-ga, kaga lam law law hku na mung, dai ni makam masham grai ahkyak ai, chyinghkrang tum daram sha re ai makam masham nanhte kaw nga yang gaw, ndai hpun aru kaw na, baw na, namuk tara kaw sa tu mat u, bum ndai htawt set mat u, nga yang pyi nanhte a ga hpe madat na re. Madu Yesu Hkristu gaw makam masham ahkyak ai lam hpe ndai kaw, ndai hku na mung naw tsun da nga ai. Dai sha n-ga, Hebre laika daw kaba 11 hta anhte yu ai shaloi, daw kaji 6 hta e, makam masham n nga ai wa gaw, Karai Kasang a man hta sharawng awng ai hkam la lu na n re. Karai Kasang a myit hpe chye lu na n re. Karai Kasang a myit dik ai lam hpe mung hkam la lu na n re, nga na tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta tsun da ai lam ni hpe anhte yu ai shaloi, ndai makam masham gaw, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung hkawm sa lu na matu anhte hpe shangang shakang ya. Karai Kasang a mungga gara hku tsun da ai, ndai hpe galaw lu na matu makam masham ndai gaw anhte hpe shangang shakang ya ai lam re, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Ai matut nna, dai ni makam masham hta anhte magam bungli lawm ra ai lam hpe Yesu mung tsun ai, kasa Yaku mung tsun ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kam ai, akyu hpyi ai, dai hte sha n ngut nga ai. Ndai makam masham hta anhte magam bungli ngu lam law law lawm ra. Dai hpe e, anhte matut na yu ai shaloi gaw, Yawhan laika, daw kaba 5 kaji 17 hta, Madu Yesu gaw makam masham hta magam bungli lawm ra lam ni hpe mung shadum jahprang da nga ai, shi gara hku tsun a ta, nga shaloi, nye Wa gaw ya du hkra bungli galaw nga ai hte maren, ngai mung bungli galaw nga ai. Ai matut nna, Madu Yesu Hkristu gaw, Mahte laika daw kaba 25 kaji 15, 18 hta, Karai Kasang gaw masha hkum shagu hpe atsam ningja ngu ai arang jaw ai lam tsun ai. Nkau mi hpe joi manga, nkau mi hpe joi lahkawng, joi mi, ndai hku na jaw da ai hte maren, magam bungli hpe shakut na matu mung tsun nga ai re. Dai majaw gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu tsun ai hta e, anhte makam masham hta magam bungli lawm ra ai, ngu ai shaloi gaw, dai ni anhte ramma ni, Karai Kasang a kashu kasha ni hkrai rai nga ga ai re. Dai ni anhte hpaji sharin ai, ndai mung magam bungli rai nga. Dai ni anhte kanbau bungli a matu bungli shakut ai, ndai mung magam bungli rai nga ai. Lam mi hku yu ga nga jang gaw, amyu mungdan gaw gap ai lam hta e, makam masham hta anhte gaw magam bungli lawm ai hku na, shakut shaja ai lam mung rai nga ai re. Dai majaw gaw, nambat langai hta e anhte n-gun la ga, ngu ai shaloi, makam masham hte sha n rai yang gaw, anhte gara hku mung, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lu na matu n loi nga ai re. Ai matut nna mung, kasa Pawlu gaw Htesaloni hpung masha ni hpe e, 2 Htesaloni daw kaba 3 kaji 10, 12 hta, bungli n galaw ai ni gaw shat mung n sha u ga, nga tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw ndai Chyum laika hta yu ai shaloi, dai ni anhte makam masham hta e magam bungli lawm ra ai, ngu ai hta, dai ni na anhte ramma ni mung myit dum let n-gun jawm la sa wa ga, ngu na tsun mayu ai hku re. Ndai gaw kaji 2 hta e, Karai Kasang hpe myit mada let asak hkrung na lam ahkyak ai. Karai Kasang hpe myit mada let asak hkrung ra ai. Makam masham hta myit mada ai lam lawm ra nga ai. Myit mada ai lam, myit mada ai hte makam masham gaw shada mahkri shawn nga ai lam hpe mu, mu lu ai hku re. Myit mada ai lam gaw, Karai Kasang a ga sadi ni hta myit maju jung ai, makam masham gaw myit mada nna byin tai wa ai chyeju ni hpe, makam masham gaw myit mada nna byin tai wa ai chyeju ni hpe shangang shakang ya ai lam re, ngu lam hpe mu lu hku re. Kamsham ai lam hta, Karai Kasang gaw shi hpe myit mada nga na lam Chyum laika hta galoi mung tsun da ai. Dai kaw yu ai shaloi, anhte Shakawn Kungdawn, daw kaba 146 kaji 5 hta e anhte yu dat ai shaloi gaw, gara hku tsun da ta nga shaloi, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Yaku a Karai Wa, karum ai wa rai nna, shi a Karai Kasang Yehowa hpe myit mada nga ai wa gaw, a nga ai, nga nna tsun da nga ai re. Matut na, Roma laika, daw kaba 4 kaji 17, 18 hta e kasa Pawlu gaw, Roma hpung masha ni hpe e shadum da lam hpe mu mu lu ai. Na a nshu nsha ni dai hte maren tai na mara ai, nga nna tsun da wu ai hte maren, myit mada shara n nga rai timung, amyu baw law law a kawa tai u ga, kamsham let myit mada nga ai, nga nna kasa Pawlu gaw, kaji kawa ni a lam hpe hkai nna, Roma hpung masha ni hpe e n-gun jaw da lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte ramma ni langai hkrai a sak hkrung lam hta e, Karai Kasang gaw kaja dik ai hku nna, shawng de anhte a matu lajang da na re, anhte byin mayu ai lam, anhte galaw mayu ai lam mahkra hpe Karai Kasang lajang da ya na re, ngu ai makam masham hta ndai myit mada ai lam hpe anhte tawn ra ai, ngu lam hpe mu lu ai. Kaja wa ndai myit mada ai lam hpe anhte bai yu ai shaloi gaw, myit mada ai lam gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe e lam sanit hku na akyu jaw ai, ngu lam hpe mu mu lu ai hku re. Ndai hpe yu ai shaloi, langai gaw, myit mada ai lam gaw, kaning re ai aten hta rai timung, kam shangun ai, makam hpe jaw ai. Lahkawng gaw, yak hkak jam jau ai lam shagu hpe ninghkap kau ya lu ai. Masum gaw, manang law law jaw ya ai. Mali gaw, Karai Kasang kaw nna mahtai hpe kamhpa shangun ai. Manga, tinang a makam hpe asak hkrung shangun ai. Kru, masha tawa hta grau na n-gun ja shangun ai. Sanit, Karai Kasang a nsen hpe na lu shangun ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta e, ya na ahkying aten hpe anhte yu ai shaloi, shawng lam de e myit grai ningsin sin na re. Mungdan a mung masa hpa baw byin wa na kun? Dai ni anhte amyu sha ni a shawng lam ga maka gara hku rai wa na i? Dai ni anhte yawng myit ru ai. Rai timung, ngai hku na n-gun jaw mayu gaw, myit mada ai lam ahkyak ai hpe e, Chyum laika hta e Karai Kasang tsun da nga sai re. Dai majaw gaw, dai ni anhte a myit ru ai lam mahkra hpe tawn kau da nna, Karai Kasang gaw anhte a matu kaja dik ai pandung de du ai sak hkrung lam de e, anhte yawng hpe e woi wa na re, ngu ai hpe e myit mada shangun mayu ai. Teng sha, dai myit mada ai lam byin wa na re, ngu na mung n-gun jaw mayu ai hku re. Jahtum, nambat masum hta gaw, tsawra ai myit re, tsawra ai myit. Madu Yesu Hkristu gaw, tsawra ai myit a lam hpe shi tsun ai. Kasa Pawlu mung ndai hpe jahkring hkring tsun ai. Ndai ga kanu ga kaba masum hta e kaba dik gaw, tsawra ai myit re, nga tsun ai. Dai majaw gaw ndai 1 Yawhan, daw kaba 4 kaji 8 hta e, Karai Kasang gaw tsawra myit re ai lam, tsawra myit rawng ai wa hte Karai Kasang gaw galoi mung rau re ai lam, Karai Kasang gaw dai wa hpe chye ai lam, ndai hku na tsun da lam hpe mu lu ai. Lam maga mi hku na anhte bai yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai, tsawra ai lam hta e anga nga ai wa gaw, Karai Kasang hta e anga nga ai rai nna, Karai Kasang mung shi hta e anga nga ai, ndai gaw 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 16 hta e tsun da lam rai nga ai. Matut na ndai tsawra ai myit hte matut nga ai gaw, hkrit ai myit, n hkrit ai myit hte tsawra ai myit gaw, langai sha rai ra lam hpe e, matut na, 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 18 kaw matut na tsun da lam hpe mu lu ai. Ndai gaw yu ai shaloi, tsawra ai myit hta hkrit kang ai myit n rawng lu ai. Hkrit kang ai myit ari hkrum nga ai majaw, hkum chyip re ai tsawra myit gaw hkrit kang ai myit hpe shaden kau wu ai. Hkrit kang nga ai wa chyawm gaw, tsawra ai myit garai n hkrum lu ai. Dai ni anhte a sak hkrung lam hta e, lama ma galaw na nga jang e, anhte chye hkrit ai. Bungli lama ma hpe anhte galaw hpang na nga jang, gaw i jaw na kun? Hkrun lam lama ma de anhte hkawm na shaloi, gaw mai sa na kun? Hkrit ai myit anhte hta rawng. Dai majaw gaw, ning re ai hkrit ai myit rawng ai wa gaw, Karai Kasang kaw na tsawra myit, ndai tsawra myit garai n rawng shi ai lam hpe e, ndai Chyum laika hta e shadum da ai hku re. Dai majaw gaw, ndai tsawra myit anhte marai hkum ngau shagu hta rawng nga na matu grai ahkyak ai lam hpe Chyum laika hta matut na tsun da lam nga ai. Ga Shagawp Sara wa gaw, daw kaba 15, kaji 17 hta e, ndai hku na matut na tsun da lam hpe mu lu ai. Kawn tawn ai usu hpe n ju n yawt let sha ai hta, tsawra myit hte sha ai shat mai lap ma mi gaw, grau mai nga ai, nga na tsun da nga ai. Dai majaw gaw, anhte langai hkrai a sak hkrung lam hta e, anhte a myit masin hta e, Karai Kasang kaw na tsawra myit hpe e galoi mung, anhte kyem mazing da ra ai ngu lam hpe mu lu ai hku re. Madu Yesu Hkristu mung dai hte maren Mahte laika daw kaba 22, kaji 37, 39 hta e, tsawra ai myit hte Karai Kasang hpe anhte atsam marai htum hkra tsawra na matu tsun ai. Dai kaw matut na anhte htingbu wa hpe tsawra na matu tsun ai. Ndai lam ni hpe yu ai shaloi, dai ni anhte sak hkrung lam hta e, Karai Kasang hte anhte rau sha mahku mara ai sak hkrung lam lu la na matu, Karai Kasang a mungga hte sak hkrung lu na matu, anhte marai hkum ngau shagu gaw tsawra myit rawng ra. Dai ni anhte makau grup yin gaw, ramma ni law law hten za ai, ramma ni law law myit ru yawn hkyen hkrum nga ai, anhte shada karum mayu ai myit, dai ni anhte kaw nga sai kun? Dai ni anhte kahpu kanau shada karum mayu ai tsawra myit, pawn ba mayu ai tsawra myit, dai ni anhte kaw nga sai kun? Anhte tinang kadai mung kadai tinang hkum san la ga, ngu na tsun mayu ai. Hpa majaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta hkawm sa lu na matu gaw, ndai tsawra myit, dai ni anhte kaw rawng ra ai. Ndai tsawra myit lu ai shaloi gaw, dai ni anhte sak hkrung lam shagu hta e, grai simsa ai, ngwipyaw ai lam hpe mung lu la na rai nga ai re. Matut na, 1 Korinhtu daw kaba 13, kaji 4 hta gaw, ndai tsawra myit hte seng na, lachyum hpyan da lam nga ai. Ndai hpe ma anhte chye na na n-gun la ra ai, ngu hpe mu mada ai hku re. Nga jang gaw, ndai tsawra ai myit gaw, galu kaba nga ai, sumnung shingdi nga ai, manawn masham n nga, grang ai ga n tsun ai, gumrawng gumtawng n rawng ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni a sak hkrung lam hta yu ai shaloi, sutgan ja gumhpraw grai lu su wa ai shaloi, manang hpe e, kaga masha ni hpe e, masha hku n mu wa, grai manu hpa ai hku mu wa ni mung law law rai nga. Dai ni hpaji grai chye wa ai shaloi, janmau n gup ai ni hpe hpaji hpa mung n chye ai hku, grai anya ai hku, gumrawng gumtawng ai myit, dai ni anhte hta e rawng chye nga. Dai ni arawng aya lu wa ai shaloi, shinggyim masha shada, hpa zawn n nawn wa ai. Tinang sha, masha rai nna, nga mai yawng gaw masha n re ai hku i, tinang kam ai hku, galaw mayu wa ai myit, dai ni anhte shinggyim masha ni hta nga chye ai. Dai majaw gaw, tsawra myit rawng ai shaloi gaw, ning re gumrawng gumtawng ai ni i, tinang a tinggyeng akyu tam wa ai zawn re ni, anhte gaw n nga sai re. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hta e, dai ni anhte ramma ni a asak hkrung lam hta e, tsawra myit ngu ai ndai anhte marai hkum ngau shagu kaw nga ra ai. Ndai tsawra myit hte Karai Kasang hpe anhte tsawra na, ndai tsawra myit hte e anhte makau grup yin kaw jam jau nga ai, anhte ramma ni shada, kaga hpunau ni hpe e anhte pawn ba la ra ai. Ndai tsawra myit n nga jang gaw, anhte gara hku ma, manang wa hpe pawn ba la mayu ai myit mung, anhte gaw rawng na n rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni Karai Kasang a mungga ngu ai hta e, anhte hkawm sa lu na matu, nambat masum hku nna, ndai kaba dik rai nga ai, tsawra myit mung grai ahkyak ai, ngu lam hpe tsun mayu hku re. Hpang jahtum hpungdim hku nna n-gun jaw mayu lam hta e, dai ni anhte mungdan a mung masa sut masa mayak lam amyu myu lapran hta e, anhte ramma ni law law wa, shawng lam hpe shingran n mu ai zawn nga nna hkam sha ai hte sak hkrung nga ai ramma ni law law rai na re. Anhte shada kyu hpyi karum hkat nga ga. Anhte Karai Kasang a mungga hpe shani shana anhte hti hkaja nna, ndai mungga hku nna hkawm sa lu na matu, tinang a makam masham hpe galoi mung shangang shakang ga, galoi mung myit mada ga. Dai ni Karai Kasang hte hkawm sa shaloi, anhte n mai byin ai n nga ai, Karai Kasang shabyin shatai ya na re. Dai hte maren sha, Karai Kasang a tsawra myit, marai hkum ngau shagu anhte tsawra myit rawng nna, dai ni Karai Kasang a mungga hpe anhte hkawm sa lu hkra shakut ga. Shaloi e, Karai Kasang a man hta e, dai ni masha amyu baw sang law law a man hta e, amyu gaw de ai lam hta, mungdan gaw de ai lam hta, nang ngai ramma shagu gaw shang tsap lu nga na re. Dai n rai yang gaw, anhte gara hku na mung, amyu mungdan gaw gap ai lam hta e, n lu shang lawm na re. Dai majaw, dai ni KBC ramma ni hku nna, dai ni kaga ramma ni law law man hta e, tinang du ai shara, nga ai shara hta e, Karai Kasang a mungga ninghtoi jahtoi hku nna, mungkan a jum hte nhtoi ni tai ra lam hpe Madu Yesu Hkristu tsun ai hte maren, dai ni ndai hku nna anhte sak hkrung hkawm sa wa ga, matut na anhte shakut ga, bungli hpe shakut ga, tinang makam masham hpe shangang shakang ga, shaloi teng sha amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta e, shang tsap lu ai ramma, KBC ramma ni anhte tai wa na re, ngu nna, ndai daram hte e n-gun jaw dat ai hku re. Chyeju grai kaba sai.